Dumngeg iti nalatak ken mapagtalkan nga radio stations tayo. Iti nagan iti ama tayo iti Siudad Tilawag, the Honorable James Brian Q. Alcid. Kaya't kumamet apo nga i-share dagiti na dumadumang aktibidades tayo inline iti opisina. Inline deti pinang celebrar tayo iti Charter Day iti Siudad Itilawag. Ket ti pakaseknan ti opisina tayo, ma'am, dagiti na dumadumang activities tayo nga isayang katayumet umuna DJ into no June 10, that will be tomorrow. Maibunong DJ milestone tayong 416 kadagiti na dumadumang senior citizens tayo iti Siudad Tilawag nga nagaplikar ken na-qualify kadagiti benefits or programa. Kastamit nito no June 16 to 17 adagiti maangay nga training tayo iti Enhancing Women Water Hyacinth and Fiber with Creative Embellishment. Dito ikat dito pa ng enhance tayo dito agdamang water hyacinth skills training tayo wano dito grupo iti hyacinth maker iti barangay Kataban. Ket maangay dito into no June 16 to 17. Kastamit to no June 18 to 19 ada DJ training tayo relative iti foster program dito trust-based relational intervention training for foster program. Ken maangay dito MOA signing tayo iti NACSI wano National Authority for Child Care nga umaymet iti taga regional office tayo iti NACSI. Ket dito ket maangay iti Senior Citizens Model Center ket dito ket pakipartisiparan dagiti na dumadumang agnayangay agadap kadagiti ububing ken dagiti agnayangay nga mangayat nga ag-foster. Kasi itatangaminan, ma'am, adete linteg tayo nga mangibagbaga nga haan nga mabaling nga basta no adda ubing nga kayat mo nga alaen or adati in surrender nga ubing kingka ket kayat mo nga alaem latan dapat ket license tayo nga foster parent no ka. Isu dito nga training ket isu iti mang lisensya wenno mang ted iti lisensya kadagiti mayat nga dagiti agtarigagay nga individuals or families nga mangayat nga ag-foster parent. Ken kastamit dito nga minket dito initial nga information pa about iti adoption kasi dagiti taga adoption office iti regional office ito may nga speakers tayo, ma'am. Ken dapat iti distribution tayo iti nego cards as usual nga activities tayo during the Charter Day or Charter Month. Ken provision of financial assistance kadagiti identified nga MSMEs tayo or entrepreneurs tayo iti Siudad Tilawag. And also the capacity building training kadagiti weavers tayo or bamboo weavers tayo. Amo tay nga tamit dito yung, ma'am, kasi na i-launch pa lang 2 years ago. Ije balatong ket we need to enhance them every year. So adala dagiti training da ken capacity training da nga mangted uno mangin enhance dagiti capabilities da tapno iti kasta ket bas nga ma-improve da dagiti existing nga products da ken mas nga maikanda iti connections especially so in marketing their products. So every year latang dagiti enhancement program tayo kadagiti existing livelihood assisted group tayo iti Siudad Itilawag, ma'am. Ket dagiti na dumadumang activities, ma'am, nga pakisalian or ipaset iti opisina tayo iti City Social Welfare and Development Office. Ano dagiti, ma'am, nga programa dagiti katikat paro, ma'am, kadati nga Charter Day wenno datin, ma'am, nga dagiti nga isusulat tayo? Tibaro iti, ma'am, ket diti trust-based relational intervention although adda idikwan iti initial nga pa-training tayo kadagiti agnayangay nga agbaling nga foster parent. Ngem tay kunakon we need to enhance every year kasi adamot dagiti updates nga linteg nga kailangan nga maamwanda as to foster and adoption. So dito iti may summit nga baro although adda iti napasamat kas kunakon idi last year
ngem detoy ket adda dagiti ngamin updated laws nga kailangan nga maamwanda tapno iti kasta ket ammo dat aramidan da when time comes nga adda dagiti kalikagoman da nga ubing nga alaen or when time comes nga adda dagiti isurrender da nga ububing iti pagtaengan dawan da kingkwada mismo ma'am. Ken dagiti provision ma'am iti provision iti nego cards ammo te giant nga regular program. Ken kastamit dagiti milestone nabayag met dagiti milestone tayon ma'am ken kastamit dagiti pinangi enhance tayo dagiti bamboo weaving kas ko nakita tayo we have launched this bamboo project I think it's 2 to 3 years ago so dito kat enhancement lang ma'am no nya pa iti mabaling nga mainayon kadagiti products daw no nya ti design nga mabaling nga mainayon ken nya dagiti knowledge nga mabaling pa nga maitad kinya datat no ma-improve the existing program and projects da ma'am. We have existing 6 licensed foster parents in Lawag City as of now. Ken adu dagiti applicants tayo for adoption where they can attend this training. Tatno na maamuan dagiti basic legalities iti agadap hanga ti basta alaan dalang dagiti ubing pero it must be passed go through the process of adoption. So, although hanga nalaklaka, hanga kaskarina iti mga dapti ubing kasi ado nga proseso ma'am na duma-duma, no child adoption, relative adoption, family adoption, DJ team dan tumaamuan into no may sanyang kat dito nga training tayo. Ken kas basic requirement ngamin iti RACO kat is the agency handling this adoption programs. Kas basic nga requirements na ket iso yung pinagatendar da iti trainings talaga relative to adoption and foster care. Iso nga isay-sayang katayo mit ito yan kasi isot may sanukwang pakadilian dagiti applicants tayo because they still have to wait for the online nga training from the RACO or from the regional office. So imbaba tayo dito nga programa iso dagiti pinangisayang katayo met iti trainings regarding foster care and adoption at our own level. Iso dito ma'am. Adda ka dagiti baling speakers tayo. Iti agbaling speakers tayo ma'am ket iso dagiti empleyado iti NACSI iti regional office nga iso danto ti umay mang capacitate kadagiti agnayangan nga agbaling nga foster ken dagiti agplano nga agadap iti ububing ma'am.